UThixo onamandla onke, umdali wezulu nomhlaba, kuYesu Kristu nyana wakhe emnye, iNkosi yethu, owakhawula ngoMoya oyiNgcwele, wazalwa yintombi uMaria, weva ubunzima phantsi koPontius Pilati, wabethelelwa emnqamlezweni, wafa, wangcwatshwa, wehlela eHadesi. Uthe ngomhla wesithathu wabuya wavuka ekufeni, wenyuka waya ezulwini, apho ahleli khona ngasekunene koThixo Uyise onamandla wonke, wode avele khona asekugweba abahleliyo nabafileyo. Ndiyakholwa kuMoya oyiNgcwele, nandihambe nengcwele kulo lonke ilizwe, nabubudlelwane babangcwele, nakukuxolelwa kwezono, nakukuvuka komzimba ekufeni, ubomi obungunaphakade. Amen. Sithathe lelithuba sibingelele kubobabe nabomake nalabasha egameni lika Jesu. We take this opportunity to greet our fathers, mothers, and the youth in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu abuye asihlanganise nanamhlanje. We are grateful to the Lord for enabling us to congregate even today. Ligama la Jesu ke alibongwe. Amen. Siyathanda kufisela ke tilokotho letinhle uma ngabe bakhona ba bana laba talwa ngenyanga ya August. We'd like to pass our well wishes to those who have been born, or if ever there are anyone who has been born in the month of August. Angati noma bakhona yini bana ba August. Awukuvele wakhala tandla nje, mina angikababoni. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Sengitibonile ke tandla ta August. I've seen the hands of those born in August. uNkulunkulu akanibusise nekunibusisa May the Lord richly bless you ekuphumeni nasekungeneni kwenu. in your going in and coming out. Akhanyise buso bakhe etikwenu. May his face shine upon you Nibone buhle basimakathe. and you see his goodness. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Siyacela ke bazalwane sivule emaBhayibheli encwadzini yaMalaki chapter 3 verse 12 oh verse 8 kuya ku 12. May we read the book of Malachi, chapter 3, verse 8 to 12. Malachi chapter 8, Chapter 3 chapter 3, from verse 8. 8 to 12. Umuntu angemebela yini uNkulunkulu? Noko niyangebela, kodwa ngiyabuta ngithi, sikwebela njani? Ngekwelishumi nangeminikelo. Ningaphansi kwesicalekiso nonke ninesive ngobe nichubeka nekungebela. Lethani konke kwelishumi endlini yengcebo kuze kutewuba nekudla endlini yami. Simakadze uthi aseningilinge ngako ngaloko nitawubona ukuthi ngingeke yini nginivulele emafasitelo asezulwini ekutfulula. Nginitfululele tibusiso letinyeni nize nehluleke ukutfola indzawo leyenele kutigcina. Niyawuvimba tilwanyanaka oh sorry. Niyawuvimba tilwanyakatana kutsi tingatidli tilimo tenu nemivini emasimini enu ingasali ide titselo kusho Simakadze longuSomandla. Verse 12. Lapho ke tonkhe tive tiyawutsi nine ningulababusisiwe ngobe live lenu liyawukuba live lelihle kusho Simakadze longuSomandla. Wavuke thu ngawucela munye tishela angisonzelele ngala la kulalabalandasi nje ngibo laba bangabangumsindo. Wavuke thu neni haleluya imivalo yonke wayaphula Jesu wavuke thu neni haleluya imivalo yonke wayaphula. Siyabonga babe wethu longcwele gameni la Jesu. Sibonga ukuthi ukhona wena emkhathisini wethu. Wena wedwa uyakhuluma selokumhlaba wawumisa. Ukhuluma tintfo lofuna ukuthi tenteke emhlabeni bese tiyenteka. Nakulesikhatsi Nkhosi semukela livi lakho sithulisa yonke imisindo nekuyaluka kwengcondo egameni lika Jesu Kristu loyinkosi. Amen. Amen. Bazalwane sikhuluma phase sihloko lesithi kubuyela kuNkulunkulu ngekuthembeka ekunikeleni. Speaking under the theme returning to God through faithful giving. Hallelujah. Amen. Kubuyela kuNkulunkulu ngekwethembeka emnikelweni. Returning to God through faithful giving. Glory to Jesus. Amen. Glory to Jesus. Amen. Tithes and offering Tishumi nemnikelo is one of the oldest form of worship tindlela letindzala ke tekukhonta that was practiced by our father in the faith, Abraham, lebetisetshenziswa ngibabe wethu okholweni lokungibabe Abraham before the law of Moses was given. Ngaphambi kwekuthi ke umthetho kaMose siniketwe wona. So tithes and offering Ngakho ke tishumi kanye nemnikelo has got nothing to do with legalism. Akuhambelani nekuthi akuhambelani nemalegalism. But it is a form of worship. Kepha indlela ekukhonta. Glory to Jesus. Amen. Glory to Jesus. Amen. The call to return to faithful stewardship Lelibito lekubuyela ekukhonteni ngekuthembeka unlocks abundance from heaven. Livula ke inala leqhamuka ezulwini. It's a spiritual discipline that unlocks finances and material things. Yindlela levula ke ukukhonta ngetetimali kanye netintfo ke letiphathekako. Glory to Jesus. Amen. First of all, God is confronting the children of Israel. Kwekucala uNkulunkulu ubhekana ke nabantwana baIsrael. In Malachi chapter 3 verse 8. Incwadi yaMalachi chapter 3 verse 8. God said, will a man rob God? Uthi uNkulunkulu ukhona yini umuntu lo ngamebela yini uNkulunkulu? This highlights human audacity. Of holding what belongs to God. Lokukhomba sibindzi semuntfu sekukhona kubambela uNkulunkulu. When God has given you 100 emalangeni, uNkulunkulu makakuniketa likhulu ke lemalangeni, God is expecting you to give back the 10 emalangeni as your tithe. Ubheke uNkulunkulu ukuthi 10 emalangeni unikete yena ukuthi kube kweshumi kwakho. Glory to Jesus. Amen. Whatever God is giving you through your job or your business, Noma engayini uNkulunkulu akunika kona kungaba kwemsebenzi noma ke business yakho, God is expecting your faithfulness. Ulindze nje kwethembeka kwakho. Glory to Jesus. Amen. The spiritual blindness. Kumpuphutheka ke kamoya. Now, when you are spiritually blind, Na umphuphuthekile kamoya, you cannot see the dangers. Awukhoni kubona tingoti. When you have decided to rob God, Lapho uncuma khona ukuthi umebele you are uNkulunkulu, opening a door for demons. Uvula ke sivalo noma ke eminyango emadimoni. Demons that steals away your finances. Emadimoni lakhona kwebela ke leti tetimali. Demons that brings about destruction to your material. Emadimoni lakhona kuhlakata ke impahla yakho. There are certain demons that specializes in stealing away money, Kunemadimoni wona labo ngcongcoshe nje ukuthi akwebele timali takho, called Yagogo. Labitwa ngekuthiwa idiyagogo. It's a very, very stubborn demon Lidimoni ke lelinenkhani kabi that makes sure that we live a life of poverty. Lelenta ukuthi siphile impilo yekuba mphofu. This demon will make sure that when you get money, Leli dimoni leli lenta siciniseko ukuthi mhlumane uba nemali, you will not give the tenth of God, ngeke uze ukhiphe kweshumi kwaNkulunkulu, so that the door for poverty will be always open. Kuze kuthi isivalo ke ngoba ke umvalo ke webumphofu buhlale buvulekile. Then you will struggle. Ngakho utabe suyadlubulunzela. Then you will blame God. Utawube seke sosola yena uNkulunkulu. And the demon will say, Lidimoni litabe seselithi, "Look at those who are not worshiping God. Bhekani naba ke labangamkhonti They are uNkulunkulu. flourishing. Bona baphumelela. What are you benefiting from worshiping Kazi God?" wena uzuzani lapho ekukhonteni uNkulunkulu? Then, because of blindness, Ngenxa yebumbumbuthe, then you will say, utabe sesewuthi, "Yes, nembala, if only I am not worshiping God, kube mane vela ngimkhonti uNkulunkulu, things will be better." Tintfo betitawuhamba kahle. But let me tell you the truth. Kepha angikutshele naliqiniso. When you are robbing God, Nawebela uNkulunkulu, you are opening doors uvula iminyango for stealers, talabo labantshontshako, demons who steals. Emadimoni lantshontshako. They will bring about more and more needs Lamadimoni atawuletha tinkhulungwane tetidzingeko, so that you will not see where your money goes. Ukuze nawe ungaboni ukuthi kazi imali yakho ishonaphi. The first step to victory, Isinyathelo sekuqala sekuya ekunqobeni, repentance. Kuphendvuka. Glory to Jesus. Amen. Repentance. Kuphendvuka. Because sometimes we don't give God the tithe, Ngoba lesinye isikhathi uNkulunkulu asikukhiphi kuye kweshumi, but we give him a change kepha simniketa nje ishintshi after all deductions. Emva kokuthi ukhipheke konke. After all deductions, Ngemva kokuthi ukhiphe nje konke, then you will say, "God, I have remained with this 500 emalangeni. Bese sothi uNkulunkulu ngisele nje nanaye amakhulu lasihlanu. I will give you 50 emalangeni." Ngitakuniketa 50 wemalangeni. That is not a tithe. Lokho akusikweshumi. After deductions, Ngemva kokuthi kuphume konke, you are not giving God a tithe. Awubese wena sothi mawukhipha uthi ngikhipha kweshumi. Glory to Jesus. Amen. The tithe will be from the whole thing. Kweshumi kusukela kulesigadla sonke. Hallelujah. Amen. The tithe is from the whole sum. Lekweshumi kusukela kuyo yonke le mali. Glory to Jesus. Konke lo nako. Because if you have a debt from Louis, Ngoba ngabe unesikwelede kaLouis, a debt from sales house, isikwelede sales house, a debt from Bunyebetu or other cooperatives, isikwelede abunye bethu ngoba tonke ke leti tinhlangano, then you will remain with 1,000. Bese sosala na 1000 emalangeni. Then you take 100 Ngemva kwaloko ngikhani uqala uthatha ke likhulu and emalangeni. You say, "Father, Uthi babe, in the name, ngegama, I'm giving you the 10." ngikuniketa ke nyalo kweshumi. God is not in need of your money. uNkulunkulu akekho esidingekweni ke semali yakho. God is in a business of helping you out of poverty. uNkulunkulu usemshikashikeni ukuthi akuhlangule ebumphofini bakho. Because when man falls in the Garden of Eden, Ngoba mhlumana umuntu awa engadzini yase Eden, sin came with poverty sono sase sita nebumphofu and difficulties. Kanye nebulukhuni. Hallelujah. Amen. So if we want to unlock the heavenly abundance, Ngako nawufuna kuvula lobunengi lobuqhamuka ezulwini, we have to follow God's principle and discipline. Kufuna silandzele imigomo yakhe ke uNkulunkulu. Glory to Jesus. Amen. Glory to Jesus. Amen. There is a consequence of disobedience. Kukhona ke kujeziseka ngenxa yokungalaleli. From the picture we are learning from, Kusukela ke lapho lesifundze khona, God said to the Israelites, uthi uNkulunkulu kuma Israelites, "You are cursed with a curse niqalekisiwe phasi ke kwesiqalekiso when you decide to disobey God." Nawutsandza ke ukuthi wena ungamlaleli uNkulunkulu, You are choosing a path of difficulties. Uthatha nje indlela layiya ebulukhunwini. Then you will attract demons that will steal away everything you have. Utawuse uhuha ke emadimoni latakuntshontshela konke lonako. Whether you believe this or not, Kungaba ukuthi lokhu uyakukholelwa noma cha, it's your choice. Lokho ke sinqumo sakho. No one will force you to obey God. Kude lokutakubandzeteleka ukuthi wena ulalele uNkulunkulu. But there are consequences of disobedience. Kepha kunesijeziso ngenxa yokuthi awulaleli. Financial unfaithfulness impacts our families, impacts ministry, and impacts communities. Kungalaleli kwethu kutsikabeta ke imndeni ngekwetimali, kutsikabeta ke imndeni yethu, inkonzo yethu kanye nemango ke We lesihlala can kiyo. call it self inflicted lack. Singasho ke ukuthi lokhu kweswela lotentela ngoba lutibangela kona. When you decide to disobey God in tithe, Na uncuma ukuthi ungamlaleli uNkulunkulu ngekweshumi, you are inflicting yourself with lack or poverty. Wena udidvonsela ukuthi ube bede noma ke ube mphofu. You are opening doors to these Yagogo spirits. Utivulela ke iminyango yaleti lalemoya lekuthiwa ke iyagogo. You make everything you have vulnerable to demons. Wenda yonke intfo ibe sebaleni ukuthi ihlaselwe madimoni. Whether you believe it or not, Noma lokhu uyakholwa noma cha, it's your choice. Lokhu sinqumo sakho. Glory to Jesus. Amen. You will become the product of your obedience or your disobedience. Udaba ngumphumela wekulalela nengalaleli kwakho. Glory to Jesus, he lives. Amen. Now, in verse number 10, Kuvesi ke number 10, God is commanding uNkulunkulu uyasiyala, the children of Israel uyala abantwana baIsrayeli to say, "Bring ye all the tithes." uthi lethani konke kweshumi. Now, tithes, it's not an offering. Kweshumi akusiwumnikelo. It's a sacrilege to God. Umhlatshelo lo lentelwa ke uNkulunkulu. It's set apart for God. Lo uhlukaniselwe uNkulunkulu. It's a holy sacrilege. Lokhu ke ngumhlatshelo longcwele. Praise the Lord. Amen. But we give offering, Umnikelo wona siyawukhipha, but tithes we bring. kepha ke kweshumi siyakuletha. Hallelujah. Amen. We bring offering in the house of God. Kweshumi sikuletha endlini yaNkulunkulu. Then we give offering. Bese ke siyakhipha ke umnikelo. Praise the Lord, He lives. Amen. Hallelujah. Amen. Partial obedience. Kuthembeka ngweshana. Partial obedience Kuthembeka ngweshana. is disobedience. Kungalaleli. Partial obedience Kwethembeka ngweshana. To give God the leftovers, Ekuthini uphe uNkulunkulu lokhu nje lesekusele. It's disobedience. Lokho kungalaleli. Hallelujah. Amen. God is not a beggar. uNkulunkulu akasiloncengako. God is not a beggar. Akasilomile loncengako. A beggar will receive anything you give. Loyo loncengile uwemukela noma engayini lompha kona. But God, when it comes to tithes, Kepha uNkulunkulu mase sibuka lengcingwana kweshumi, is expecting tithes yena ulinzile ukulinzile kweshumi, because He wants to make things better for you. Ngoba ufuna kwenta tintfo tibe ngcono atende. God owns everything. uNkulunkulu ngumnikati wako konke. Glory to uNkulunkulu ngumnikati wako konke. He was able to feed the Israelites with manna in the desert Wakhona kuondla bakaIsrael ngemana ehlane, because He is faithful to do beyond human understanding. Ngoba wethembekile ukuthi akhone kwenta kwendlula kuconza kwemuntu. His principle is a financial unlocking of abundance. Lona ke ngumgomo wekuvula lokunengi lokuhambelana nengcingwane etimali. Glory to Jesus. Amen. We are commanded to obey God fully when it comes to the tithes and offerings. Siyaliwe ukuthi uNkulunkulu simlalele ngalokuphelele masibuka lenkonzo yekweshumi nekwemnikelo. Glory to Jesus. Amen. Glory to Jesus. Amen. Can you repeat number verse 10, sis? Simakadze uthi aseningilinge ngaloko nitawubona ukuthi ngingeke yini nginivulele emafasitelo asezulwini ekutfulula nginitfululele tibusiso letinyeni nize nehluleke kutfola indzawo leyenele yekutigcina. Praise the Lord. Amen. La ku verse number 10. In stanza, in verse 10. Ngikhona khona kuphela eBhayibhelini It is the only time and portion in the Bible la uNkulunkulu athi ngilingeni. Where God says, "Test me." Jesu uthi kuSathane makathi yenda lamatshe abe sinkwa dijikijele phasi uthi Jesu makathi Sathane jike phasi tingelozi takubutsa uthi Jesu cha uNkulunkulu akalingwa. When the devil came to Jesus and said, "Cast yourself down, can't you turn the stones to be bread?" Jesus, in replying him, he said, "You cannot tempt and test God." Kodwa kulendzawana uthi uNkulunkulu ngilingeni. But in this portion, God says, "Test me." Is the only discipline in the Bible Sifundiso kuphela lesikhona where eBhayibhelini God is allowing us to test Him. Lapho uNkulunkulu avumela khona ukuthi simlinge. Amen. Glory to Jesus. Amen. Bring ye all the tithes Ethani konke kweshumi into the storehouse, endlini yengcebo, that there may be meat in my house. Kuze kutewuba nekudla endlini yami. And prove me now. Uthi ngikhombiseni lokho manje. If I will not open heavens, Kuthi ngete ngavula yini emazulu. if I will not open windows Kuthi of heaven ngete ngavula yini emafastelo emazulu. to pour out a blessing Ngithele sibusiso sami. that there shall not be a room enough for it. Nize nehluleke ukuthola indzawo leyanele yokuthi Just imagine awucabangi heaven's windows emafastelo ezulu open towards you avulekele wena and a blessing from God sibusiso esiqhamuka kuNkulunkulu pouring upon your life sithululeleka in kwempilo so yakho much that you will not have enough room. ngetulu kangangobe udaba beteligumbi. Test God in this. Mlinge uNkulunkulu kuloko, amen. Commit yourself to obey God in this. Tinikele ekuthini ulalele uNkulunkulu kuloko. It's a discipline with a promise. Sifundziso lesinesethembiso. It's a discipline with an open check. Sifundziso lesinesheke Test me in this. ukuthi ngilingeni kuloku. If I will not open windows of heaven, Kuthi ngete ngavula yini emafastelo elizulu. God is committing himself uNkulunkulu utinikela to yena act upon our obedience. uthi ende lo ukuthi ende thina masemlalela. Glory to Jesus. Amen. Glory to Jesus. Amen. Lethani konke, konke hayi half. Bring the wholeness, not a half. Lethani konke kweshumi Bring the whole tithe endlini yengcebo. into the storehouse. Lendlu lesikuyo yengcebo. This house that we are in is a storehouse of richness. Hallelujah. Amen. Lendlu lesikuyo bazalwane yengcebo. It's a storehouse for richness. Hallelujah. Amen. Lethani konke Bring ye all endlini yengcebo. in this storehouse for richness. Hallelujah. Amen. Nibone ukuthi ngeke yini And see if ever I will not. Kuyenteka lokuthi tidzingo tichamuke ikakhuluma labasebentako tichamuke tidzingo uma seyitophela inyanga. Sometimes there are needs that come our way when we are approaching month end. Bese Sathane uyahleba. And then the devil starts to whisper Athi lendlela lobhekene netinkinga ngakhona and says, the quagmire that you are facing, naNkulunkulu ezulwini uya understand. Even God himself in heaven understands. Nawe bese uyasho uthi yathi vele uNkulunkulu uya understand kakhulu uyathandzana phela uNkulunkulu. And you tell yourself that indeed God is understanding, for he is a loving God. Yes, uNkulunkulu uya understand abazalwane. Yes, that is true. God does understand. Kepha uNkulunkulu akakhoni kuphikisa la kukhulumile. But God can't go against what he said. Makathi nje lethana endlini yengcebo nibone ukuthi ngeke ngivule yini usho njalo nje. If he says, bring the whole tithe in the storehouse and see if ever I will not open up, he's just saying as such. Angeke uthi mina uyakubona uNkulunkulu ngibhekene nana kule ngibhekene nako You can't kubeka ungivulele emafasitelo ngawubuye ngikubone. You can't say, God, you can see the challenges before me. Continue though, in any case, and open up the floodgates of heaven. I will see the next time. Kude lotakubona. There is nothing that you will see. Utawubuya umsole uNkulunkulu. You will come back and blame him. Kuthi uNkulunkulu awungiboni yini. That can't you see the challenges I'm in? Buka nabala abancuthako. Can you see those who are reaping from their fault? Buka nabala abalimako emahlathini. Can you see those who, Nama ngijoyine bona Mosi. those who are doing Kuyabhetsa, illegal things in the Mosi. forest because things are not going my way? Hayi. No. Learn the discipline. Fundza lesi sifundziso. Yethembeka kule discipline. Be faithful in this discipline. Qala kancane. Start small. One step at a time. Kancane, kancane. At the right direction. Uhamba isinyathelo sendlaleni. And see God's faithfulness. Bese utawube usubona kwethembeka ke Ligama la kwaNkulunkulu. Jesu alibonga. Amen. Ligama la Jesu alibonga. Amen. Ungazami kuchazela uNkulunkulu ngetimo lobhekene Don't nato. try and explain your situations to God. Lingisa Hezekiya. Replicate Hezekiel. Yenta lokhu lakushoko uNkulunkulu. Do as God says. Bese ujikela kuye uNkulunkulu njengaHezekiya. And then turn back to him like Uthi Ezekiel did. ungibonile ngikukhonda. And you say, "You have seen me worshiping you. Ungibonile ngethembeka kulokhu lothi You have seen tangikwente. my faithfulness in the deeds that you said Nasi lesimo embi kwami. Here comes the situation before me." uNkulunkulu tatibonakalisa. Then God will show himself. Ngoba ulalela livi lakhe. For he abides by his word. Ligama la Jesu ke alibonga. Amen. Ligama la Jesu alibonga. Amen. uNkulunkulu utinikela ekuveteni kwethembeka kwakhe. God is offering his wholeness to his faithfulness. Ligama la Jesu alibonga. Amen. Kulo verse number 10 In verse number 10, ukhuluma ngekuthi le lenjongo yakhe ngekuthi asiletheni kweshumi yini. He speaks of the purpose of why he wants us to bring the tithe. Glory to Jesus. Amen. Bese uveta ukuthi yena uNkulunkulu utawenda into le lesingakayiceli yekuvula emafasitelo athulula. Uyabona umuntu bangabe uyathulula kukhona kukuthelela. Uyabona umuntu bangabe uphethe icoke noma ke ifanta uyakuthelela uyakucambitela. When someone shares a thing for you, he uNkulunkulu just gives you a glimpse uNkulunkulu of the thing. akafuni ukusicambitela. God doesn't want to give us a glimpse. Ngathi nganginelibhakede la bese ngithelela abantu bese ngitshengisa nangesitulutulu mawucambitela abantu emaglasini nabo uthela uhlubuka ukuthi isitulutulu sami. How I wish I could replicate this when I'm sharing a thing to anyone that every time Ezulwini I pour, kuvele I see kuvulela amafasitela. In heaven, the floodgates of heaven are open Bese kuyathululwa. and then it is poured down. Uyabona makuthululwa When you are pouring akubukwa ukuthi kusalani. You care less of what is left behind. Position yourself Dimise kahle. kuthi makathulula akuthole ukuposition. That when he starts to pour, he finds you in the right position. Glory to Jesus. Glory. Noma unetinkukhu. Even if you keep livestock, chicken, Hamba utibale tinkukhu takho tibuye tingene ngive bokwela pha ngemva. Go count your chickens. Then I will be glad if ever I hear them. They're the best. Hayi ukuthi bete kimi bangene ethumini. Not that they are coming Ngoba to me, utawuzuve but they are kabi. a tithe. Uthi awu lo mfundisi ufuna silethe ngalanga kuye. Igama la Jesu alibo. Amen. Faka lapha ethumini. Bring a tithe. Noma unetimbuti. If ever you have goats, Hallelujah. Amen. Hamba uyobala timbuti. Go count your 1 goats. 2 3 4 8 9 10. WaNkulunkulu. You count when you reach the 11, 10th one, you 12, give it to God. 18, 19, 20 waNkulunkulu. You count when you reach the number 20, that one is for God. Netinkomo. Same as Ngaphosa cake. ngasho ukuthi bani nabani nabani. Netinkomo uhamba uyobala 1 9 10 yaNkulunkulu. Go count them. When you reach the 10th one, you give it to God. Glory to Jesus. Amen. Kanye ngeminyaka kufuna inkomo tibalwe kuphume kweshumi kwaNkulunkulu. Once a year, count your cake and Ngiko give it to sihlasela God. ngiloku sihlasele ngoba sendi livi. Hence, we have devourers because we are not doing the word. Ligama la Jesu alibonga. Amen. Lathi nkukhwini ngiyabekisa khona ngoba kududane. I'm just making an example with the chickens. Kwekuthi kunalomnye gogo njalo njengenyanga abekhokha tishumi taleti nkukhu. Once upon a time, there was a lady who always gave a tithe of her chickens. Uyayenta lento uyayenta lento uyayenta uyaphela umnyaka wekuqala uyaphela wesibili sekufika umntwanakhe. He did this year after year. Then there came her Uthi lo child. mntwanakhe yemfundisi. And this child of this old lady said, "Pastor, Tinkukhu tetfu tonke lebaleni all our chickens In our Tidliwe yard imbolwane. have been eaten by a devourer. Kwasala talogogo. And only those of this old lady have been left Ngithi behind. mina gogo, ngithi ke mina kuye uNkulunkulu ukhulume naletilwane. I said this to this daughter and said, God spoke to these animals Wathi mbolwane, and say, you devour, ufuna inyama. you want meat, Ungadla tinkukhu tinengi. you can eat anyhow. There's plenty of chickens here. Ungatsinzi letagogo ngoba nami ngikhona kuletagogo. Only don't touch the chickens of this old lady because I myself Tilwane am here. tiyamva uNkulunkulu. Because animals do adhere to God. Asesilalele verse 11 ndobona ukuthi anginiyenge. In the book of Fundza verse Malachi, 11, chapter sis. 3, verse 11. Ngiyawuvimba tilwanyakatana kutsi tingatidli tilimo tenu nemivini emasimini enu ingasali ide titselo kusho Simakadze longuSomandla. Uyabona ke maseka uthi kusho Simakadze longuSomandla. And it says, Thus says the Lord Almighty. Ngalamanye amagama uthi kusho lonemandla In onke. other words, it says, the Almighty One is saying so. UnguSimakadze ligama lakhe. He is the Lord Almighty. His Kusho name. ukuthi la akukhulumako akasiyengi. That means whatever he's saying is not fooling us. Uthi ngiyawukhweshisa tilokatana. He says, I will prevent pests. Ukhuluma usho nanetibungu. He's speaking to worms Athi lensimi le ngidawuthola 10 kiyo. and say, You worms from this field, I will have tithe. Nange emasimi maningi. There are enormous fields by the side. Danini ningedi You ngala. can eat as you like, but do not devour the soil. Bamangale ukuthi sihlaselwe sihlava. And they wonder what has attacked us. Ufuse ngani wena ngoba wakakho kude Which sihlava. pesticide did you use? Because there is Kanti nothing wrong with the field. uku-partnership. It's because he is in partnership NaNkulunkulu wasezulwini. with the God of heaven. Noma ngisemsebentini. Even at your workplace, Mabathi bacabanga kunciphisa kusebenzi. when they are thinking of retrenching workmen, uNkulunkulu uba lamhlanganweni. and God is there in the midst of that meeting, Uphethe list he is carrying his own list yalaba labaletha tishumi endlini yengcebo. of those that bring tithe to the storehouse. Uthi angifuni ukuphathamisa iflow. And he says, I don't want to disturb the flow. Mababite emagama. When they call the names, Mabafika kulelakho. when they come to your name, Athi uNkulunkulu leli leceni leliyasala and le. God says, jump this one, for this one you'll be left behind. Na umangale ukuthi labanye And you bahanjisiwe. are amazed that everyone is Ngisele retrenched. kanjani? How was I left behind? Hayi kula It's biBhayibhelini. because this is in the Bible. Amen. Kuthi temase kuhlungwa uNkulunkulu wefike wema la egameni lakho ukuthi baphathi bathi noma bacabanga ukukususa bathi asesime. Even when the bosses were thinking of retrenching, they thought to themselves, no, not this one. Kanti uNkulunkulu uthi no hayi angivumi kwanyalo ngisengikamvulele embili lo partner wami partner wami lo. It's because it is God who said, now that I haven't opened anything before him, this one mustn't be touched because he's my partner. Glory to Jesus. Amen. Ngesikhathi ungakhokhi tishumi, When you do not give out your tithe, bring your tithe. the devourers lala ku verse 11 Letilwanyakatana letik verse 11. tithi bhu They flood you. kuthi kani Nkosi yami bothi awu uNkulunkulu uya understand ngabuye ngikubone mana semane ngithi lokwehlokatana When you're thinking ukhanze ungakaphathi lutho. When you're thinking to yourself that God will understand, there will be a flood of Umangale ukuthi devourers. uyathi ngathi sengingene kakhulu enkingeni kunakuqala. And you find yourself deep in debt than it was Uye ngekungena noko kulomgodi. And still in that an incredible So figure, la ngulalela getting in this ditch. liphimbo lelingaveli kuNkulunkulu. When you adhere to a voice that is not coming La from God, uNkulunkulu noma sibhekene nebulukhuni. Regardless of anything, the voice coming from La God, uNkulunkulu noma sifuna sikhokhe school fees. Whether we are before challenges, whether we have to pay our school fees. Awusengcono phela wena bhuti. Noma kufuna sikhokhe school fees labo lababhadalela abantwana esikolweni. To those who do pay for their children's school fees. Makufikwe endzabeni yetishumi. When it comes to the matter of tithes, Tikhokhe. Bring your tithe. Takuhambela kahle. All things will go your way. Mawungatikhokhi When you do not bring your tithe, uthatha indlela yekuzabalala. we are taking a way of difficulty. Uyangiva na? Amen. Glory to Jesus. Glory. Uthi uNkulunkulu, I will rebuke the devourer. Uthi uNkulunkulu ngiyawungcabela tilwanyakatana. Glory to Jesus. Amen. Uthi I will rebuke the devourer for your sakes, Uthi ngiyawutivimbela ngitivimbelele wena. And he shall not destroy the fruit of your ground. Futhi tingadli tilimo takho. Uthi imivini yakho kude leyawuhlala ingatheli. Your vines will always be fruitful. Hallelujah. Amen. Hayi, partnership naNkulunkulu kumnanzi. Partnering with God is so pleasing. Noma ungathola R100 kanti kukhala libonza luthi ti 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 ti, ingqondo ithi uNkulunkulu uyabona ngabe ngikubona nangigeza phela. Though electricity, you may be in short of electricity. Ngithenge ngalo 90 phela. If ever you have that 100 emalangeni, purchase that electricity Thatha lo 90 10 nike emalangeni uNkulunkulu. and take the 10 emalangeni to God. Uyabona wangamkweleti uNkulunkulu, If ever you are not owing God, ngeke ahlaliseke mawubhekene nento ledzinga ukuthi a-intervene. God will not just sit and relax if ever you need something that needs Him to Inkinga intervene. yethu, Our problem is ngesikhathi kufuna simlalele siyakhohlwa. when we need to obey Him, we forget that. Sithi masesibhekene nebulukhuni, And then there, when we face challenges, nguwe izolo. you are the one who was. Haleluya, uyesabeka, uyathi lento noma ungayishaya uyireligionize kanjani, sengisho uyireligionize kanjani. Haleluya, haleluya. I-obedience mayingekho, If there's no uthi obedience, mawukhetha haleluya, after having said that, hallelujah, devourers tilwanyakatana devour. tiqhamuke tidle. Hawu, haleluya. Hawu, hallelujah. Devourers kodwa tiyadla. But devourers, tilwanyakatana Ubethe tiqhubeke tidle. Jesus, Even if you try to call in the Jesus name, egameni, the name above names. egameni lelingetukwe Yini emagama wathi onke. the name ayisebenzi? Iyasebenza name. The name is working. Mane la kude obedience khona ngeke ingene makungakafanele. But the problem is where there is no obedience, it cannot intervene. Ngiyevakala na? Amen. Laba labancane bangabe bayafuna kuba ngema-millionaires, billionaires, cala nyalo ukhokhe tishumi ethembeke. The young ones should start now if ever they want to be millionaires and billionaires and give and bring their tithe. Glory to Jesus. Amen. Uthi lomunye, hawu mosi, i-pocket money yami labanginike yesikolwa ngu-R50 noma ngu-R100, Nkulunkulu ngambona mase ngisebenza, yabona Nkulunkulu mase ngisebenza wa wa wa. I will say, "This is my pocket money. I will bring tithe once I start working." Nkulunkulu uyabuka nje ukuthi lo tsotsi lo ungitsotsi aphethe R50, mangingake ngimvulele bo 50,000 uyaba ngitsotsi lomkhulu, ngona ahlale khona la ka 50, abe ngitsotsi la ka R50, ahlale khona akaye embili. If ever you cannot be faithful in little, you can't be faithful in much. Ayibongwe inkosi. Amen. Kusho Jesu phela uthi mawungakathembeki kulokuncane ngeke uze wethenjwe kulokukhulu. Jesus says, if ever you are not faithful in little, you can't be trusted with that. Ase uimagine ukuthi uNkulunkulu ukubeke ebhange. Imagine yourself that God has placed you in a bank. Kugcwele yonke imali la ibhange. There is every money there. Lelincane kodwa lelibhange akusilo lelikhulu. It's not much. It's a small bank. Ya, ngiyabona ibranch nje noma yaseSpiki yelibhange. It's one branch, maybe in Pittsburgh, of some respective bank. Uthi ke uNkulunkulu ngibukele la. And God says, "Can you be my manager here?" Utabokhipha tishumi. You will bring tithe. Uthi wena ha ndathi khokha tishumi mase ngiyi-central bank. Then you say to yourself, I will bring tithe once I become a central bank. Uyabona nkulunkulu ukuthi lona angeke tilokatana niyayifuna imali. God will ask this Tavares, are you in need of money? Ngoba naku akanginiki nini. Because this one isn't bringing to me. Dlanini. Then devour as you like. Mina ngigatsela abangilalelako. I can only behold of those Ngiyovula that are near to me, emafasitela. so that I can open the window. Ngathi kunengilozi lemela fasteni imele kuvula. Seems as if there's an angel sitting by the window. Glory to Awaiting to Jesus. open it. Amen. Kunengilozi imele kuvula. There is an angel awaiting just Imele to open. i-order from God. He is only waiting for a Kuthi order from ngavula in towards lo mzalwane. that can I open towards this brethren? Kwethembeke etishumini. Faithfulness in tithe Ngeke kukwende ube poor. Surely cannot make you to be poor. Ngusathane lolothi ibambe le mali ngeke uyikhone mangabe unezikwelede letinengi athi sathane mangabe nje uhole 1000 waba nezikwelede tidla yonke le mali wasala na 400 athi sathane ungamkhokhi 100 utawusala na 300 tabe siba yincane. It's only the devil who will whisper things and say, after having paid your debt and you are left with 400, if ever you do bring the 100 malang and you'll only be left with 300. Therefore, Athi don't bring sathane tithe. No uya-understanda nkulunkulu kuyabhetsa. The devil will say, God will understand because things are not going away. Yes, God will understand Yebo Nkulunkulu, thou understand kutsi kutawubhetsa. That things are gonna be difficult. Hayi lo isekhona le mali kusengakabhetsi kutawubhetsa wayibamba. As you are having that money, things will not be bad. But as you withhold it, things will be bad. Ngoba kuyenteka ukuthi ishaywe ngilokwa ithathwe stop order ithathwe yini uthi masusena lencane bese uthi uNkulunkulu uya-understanda nawe bese ngisana na 500 nawe nje bamba nangi 50 nami ngibambe nayo lencane 450. If ever you bring your tithe awubambe nami after all the deductions and you say, God, you are understanding, can you take this 50 malang and I'll be left with the 450? Mina ngithi kuze kuthi ungaboni ngathi uNkulunkulu akalendi livi ngoba into leyentekako What happens is, ngalesikhathi ungakhokhi letishumi ngendlela yakhona if you do not bring your tithe as they are expected, angeke usibone you lesibusiso. Will not see the blessing. Utawucabanga ukuthi uNkulunkulu akendi livi lakhe. You will think God didn't do his Kanti will. uNkulunkulu solumele wena ukuthi uobeye. It's only God waiting for you to obey. Lo 50 ungamane umfake ku Great Commission na Free You Will. can only take your 50 malang and either to Great Commission or Free Will. Ungasho ukuthi tishumi. And don't say those are Ngoba tishumi mangabe ngu100 atibe ngu100. Because if tithes are supposed to be 100 malang, and then let it be so. Jaba ngu80 faka Great Commission. If ever you are left or want to give 80 Uvele malang, naye give wathi it to ukuthi Great Commission. angikatikhokhi kule nyanga. And knowingly so, you also know that Devourer utabala you nami didn't yonke le bring your nyanga. tithe. And during the course of the month, the devourer will be on my case. Ngiyawuthi ke makuphela inyanga mangabe ngikhumbulile nakhona ngoba kuyenteka ukuthi makadla devour athi sathane uNkulunkulu tabuya umbone kusabhetsa utambona mase ku right. The devil will continuously whisper to you and say, you will bring tithe when everything is okay. For now, things are Kanti difficult. ufuna kubhetse kakhulu. And he just wants you to be more Uthi difficult. uNkulunkulu kulesive sakaIsrayeli uma ngabe ningangilalela tive tiyawuhawukela. God says, only if you obey to me, other nations will also want Tiyawuhawukela ukuthi benta ngani laba. And wonder, how are these people doing their things? Ngaye ngabutwa ngilomunye empeleni abengililela ngimtshela ukuthi sengikhonta lapha some years ago ngiyabona le kubona into bani bani emuva. Back in the years, as I was telling someone that I now worship here, Wathi wu utawukhona lokunikela. He said to me, "Will you be able to give?" Waphindze wathi correcta wathi yeyi bayanikela kuleli bandla. And he corrected himself and say, "Oh, from those, the church does give." Kepha waphindze wathi yiti imoto labatipaka ngaphandle bayithathaphi le mali? On the contrary, he also said, "Oh, but the wonderful cars that they park outside, where do they get Ngathi this mina money?" phela mabenta live uNkulunkulu tababusisa. And I said to ngeke him, azahlala. "When they do the work, God will surely bless them." Ligama la Jesu alibonga. Amen. Kuthiwa kwake kwaba khona lenye indvodza leyayingumakhenika. Once upon a time, there was a man who was a mechanic. Izabalaza. He was struggling. Ikhonda ebandleni. He was serving in the church, Nedinga khona ukukhokha ishumi. but was unable to bring his tithe. It's a true story. Indzaba sibili. Iyaye ebandleni. He goes to church. Iyazabalaza. He's struggling. Kulukhuni ukuthola emacustomer. It is difficult for him to have customers. Ngalenye ilanga ithathe sibinzi. One day he was so brave enough. Ite kumfundisi. He came to the pastor. Mfundisi, "Pastor, ngiyazabalaza. I'm struggling." Haleluya. Amen. Mfundisi, ngiyazabalaza. "Pastor, I'm struggling." Abuthi umfundisi, And then the pastor asked, kwentekani? "What is happening?" Ichaza, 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 ichaza. Then he narrated his Abuthi story. umfundisi, uyathembeka inetishumini? Then the pastor asked, "Are you obedient in tithe?" Athi yena hayi ngihle ngalenye ilanga, ngalenye ilanga, ngalenye ilanga. And he says, "Sometimes I do, sometimes not." Athi umfundisi ake ungentele naku. And then the pastor said, "Can you do this for me?" For 3 months. For 3 consecutive months. Ake wethembeke etishumini kulo 3 months. Can you just be obedient for these 3 consecutive months? Uma uNkulunkulu angeke angenelele, If God will not intervene, uyekele kokachumi. and then you should stop bringing your tithe. Haleluya. Amen. Yaqala le ndoda yethembeka. And he started his journey of Yaqala faithfulness. yethembeka. He started his journey of obedience. Kwathi mayikulenyanga yaka 3, When he reached the third month, yeta he kumfundisi. came to the pastor Yathi mfundisi, and said, "Pastor, kute lomunye somabhizinisi. there is no any other businessman." Kute lomunye somabhizinisi. There came another businessman Wathi tonke timoto tenkampani and said, "All these cars from my company, titawukhenikwa ngimi. they will be fixed by me." Amen. Kanti le nto iyasebenta. Oh, this thing is working. Lalelani ukuthi uthini verse 11 uNkulunkulu. Hear what God says from verse Uthi 11. yena utawuqosha silokatana. He says he will prevent Bese pests. uthi ligama lami ngingisomandla lomkhulu kakhulu. And he says, "My name will be the Lord Almighty." Ngoba leli gama lithi Lord libhalwe ngema capital letters. Ngoba leli gama lelithi ngisomandla libhalwe ngema capital Lisho letters. ukuthi Almighty. Lisho ukuthi lonemandla onke. Ngeke ehluleke kwenta lakushoko. He will not, by himself he cannot be. He Kude can do everything that he can. longamvimba kuloku lafuna There is kwenta. nothing that can prevent him from doing that which he wants to do. Ake utinikele 3 months from now. Can you start and give yourself 3 months from now? August, September, October. August, September, and October. Ukhiphe tishumi ngekwethembeka. And bring tithe faithfully. Makufuna ukhokhe 100, ukhokhe If you 100. are supposed to tithe 100 emalangeni, do Faithfully such. for 3 months Ube faithful tinyanga letintsatfu. and test God Ulinge uNkulunkulu njengoba asho eBhayibhelini. as said in the word. Ligama la Jesu alibonga. Amen. Obedience is key. Kulalela ke kumcoka. Is key to unlocking heavenly treasures. Sikhiya ke sekuthi sivule ke emagugu asezulwini. Ligama la Jesu alibonga. Amen. Obedience is better Kulalela kungcono than offering. kune kupha umnikelo. Uyathi kulalela uNkulunkulu kungcono even kulethi offering. Obedience to God is better than even bringing offering. Kukhona abantu lokhanza ukuthi kulula ukuthi tishuma ngatikhokhi, kepha mangabe ku Great Commission angamfaka na 2000 nasesikhwameni noma senyanga noma sekota noma seconvention noma itarget yesagila noma itarget yeliduku noma itarget yani, akhokhe ngekwethembeka, bese uyamangala athi uNkulunkulu akangeneleli ngani, kanti uNkulunkulu uthi khokha tishumi, leminikelo ilandzela tishumi. There is brethren that it is difficult to bring tithe but can give out all the other forms of Labanye offering. Bagcine babalekile usho kuleli sonto. And wonders if ever why God is not intervening. It's because God wants the Babalekiswa tithe. ukuthi bayanikela bayiboni lento leshiwoko. Others even go out of the church because they do give, but they Kanti cannot see akusiko ukuthi this coming their way. abanikeli. It's not because they are not offering. Ngilokuthi babese bakhohlwa kulalela uNkulunkulu It's ekweshumini. Because they decide to disobey God when it comes to the matter of tithe. Ungayishaya itarget yesagila. You can bring your tithe or your offering of sagil, Ungayishaya itarget yeliduku. Bring your offering of liduku, Ungayishaya itarget itarget yabosisi ibitwa kuthiwa yini kodwa entombi? Nako bathula bangihleka. Ligama la Jesu alibonga. Amen. Ushaya yonke lama target. Mawungethembeki kuleti shumi utawumangala ukuthi idliwa yini imali You yakho. can bring all the other forms of offering, but when you are not obedient to tithe, you God wonder will what is eating your only money. rebuke the devourer when you bring the tithes. uNkulunkulu uyawuvimba tilwanyakatana yingci nje kuphela nawuletha kweshumi. Asivale emehlo sithandaze. Amen. Leminye iminikelo iyalandzela. The other forms of offering come after. Ayihambi embili. They are not in the forefront. Kulamanye amabandla In other churches, kuthi ngalesikhathi kutawuyiwa ku-convention letsite engingede ngayisho batawuze bathi bantu ngiyabashaya. When they go to some respective convention, Tivele tishumi tehle tingangeni. There is a surge and there is a decline Bathi in sendela tithe kumane sishayela ama-targets. Because all they want is that they do hit their respective targets. Emadimoni angeke avinjwe ukuthi ushaye itarget. The devourer and demons will not be prevented because you do hit the Atawuvinjwa target. ukuthi wente livi laNkulunkulu. But they will be prevented if only you do and obey the word. Uqala ngekweshumi bese kulandzela iminikelo. You start with tithe and then thereafter all the other forms of offering. Glory to Jesus. Amen. The choice is yours. Kukhetha ke kukuwe. Siyathandaza manje. We are about to pray. Sonke sihamba sihambe silahleke. Some of us journey and then go waywardly. Ngalenye ilanga siyatikhokha, nganye ilanga siyakhohlwa. Some days we do bring our tithe, some days we Kungaba forget. lithuba lekuthi Nkosi ngiyacela kuphenduka kuwe. This is an opportunity to say, "God, I'm repenting. Ngiyacela ungisite ngethembeke. Help me to be obedient." Ngingati ube ngiba worried ngabo sidlani labeba umnotho. So that I may not be worried about all kinds of devourers devouring my finances. Ngobe wena bakhona to rebuke. Because you'll be there to rebuke them. Kungaba ngumthandazo wakho lowo. That may be your prayer. Sacela babe Magagula tosithandazela. As we ask Babe Makakula to come pray for us. Singema sonke njengelibandla ngoba this is a very important spiritual discipline Singema sonke silibandla ngoba lokhu to unlock financial and material prosperity. Sifundziso ke lesikhona kuvula ke lekhona kuvula iminyango. Hallelujah. Amen. Sinalilanga sifakazela mhlaba wonke, mhlaba wonke namazulu uhle zinkanyezi zinkanyezi. Singakathandaza sengisho ubufakazi lobuncane bazalwane. Ngike ngaba nesikweneti semanti kwavuta emanti endlini yahulumende. Ngathi ngiyaka-water sengifuna kuyowavula kulenye indzawo. Bathi emagagula wena ukweneta 49,000 kuleya ndlu leya.